Nontu akari ba Ntherone ndene ya wodi ya Kanuni gicigo mbunge kia Igembe South nibaugite bakathithia maandamano kethira sewage iria iturikite nteere iu itithangikirwa na mpwi. Baugite kwa mweri nandi kuuma iguturika, nibethiritwe bakiuria ithangikirwe untu butakarika mwankira, nandi akari baa baugite barega kuthikirwa bakathithia maandamano ja makatha, bakiuga uturo bwao buri ugwatine niuntu bwa ruko ruru. O ndiu niborotete gavana kairi bakiuga ataingia wirane buria abekirire bwa kubakira ndagacha ya kitharaniro. Wirane abekirire kagitene ga kampeni. Marion Karugi na rugono ruru. Ni ugwati bunene bwa sewage kwirikana yumite tauni ya Maua na watukira nteere cia Ntherone, barabarene na miundene ya akari, na kinya kwinamania na rui ruria rukunyuwa. Untu butumite akari ba Ntherone na Muthuro bameneria thirikari ya kaunti ya Meru utongerene bwa ngavana Kawira Mwangaza nontu bwa kuremwa kubwithia sewage iji, bakiuga antu ni baitue mono nteere iji nontu bwa kunyua rui rwa ruko. Sewage tunyuite ruko mwanka rukoyura ndabu. Notheri twirawa yitwe nje cioroka bakinya mai aria uri nyotona. Mai aria tureteria kuma miongo tukutumare mai yote nyago. Ikendingite na ina mweri. Twi mitaala, ana betu bakinya cukuru, aciari betu beta sewage, baeta kurua nio, na mantu ja mai mono, nontu kintu kiria kinene biu ki muntu ni utheru. Utheru wa mantu twi akari ba Nthero tutiwiritue into tweu, nontu sewage ira tia yeyire na ite kenda tuminya yarite direct, na ra yitite na ra mwengu. Indi kwou, baria baromete rwangi ruu, itukuua ituthuri, na tutiwiritue na sewage. Wethiria ntuku ingi ijiri au, tukaandamana turi antu ba Ntherone, na tukirie mai au, nikenda tumba kuthikirwa ti maandamano yatuma tuthikirwa. Tumaturi antu betu. Alafu na ungi ki mantu ya sewage. Riria public health botumwa na ibakwangaisa antu betu, bebera benje cioro, bebera ibakumia githakene. Kana ti uma nui antu betu. Lakini kioro kiria kinene thaa ii imbi. Kioro kiria kinene thaa ii imbi. Tikio tukunyua. Ende kwou antu ka sewage iria itibwithua, kinya public health bakeja kwira antu benje cioro. Kana ti uma nui antu betu. Tumia kuku Ntherone tuti kioro, tuti kilinya kia mati, kiria tutegia rukoro takataka cie ciuma Ntherone. Ino ndio. Mantu aya u. Ibakuya twitithie mbeca, na utibio twona biota korokoro iria yuma Ntherone, lakini ibakuya twitithie weita weita. Sewage, tureteri sewage yuma na. Iyo tukunyua kuu, iyo nutwacia buturia ina mweri jumwe. Kuu na tutikwona utubwathithia. Ana ibakwara nontu bwa sewage iria antu nyuma yeta cukuru iria Ntherone. Primary school. Niyo twathithia kothera antu buthai ba yetu iciu. Bwathe cibitari yake. Ana betu barearwa muno. Ana betu ikwaro kwaro. Cibitari. Thina cia akari baba Ntherone ni nkabo. Ii nayo ni ndaraca ya kitharaniro iria bakua ngavana Kawira Mwangaza na barombere nayo kura ati akababwithiria atuika ngavana. No indi ataingia wirane buu, na riu iita rionthe ria mbura ni iriro, nontu bwa antu kwira kuo bakondoretwe ni mbura. Ndaraca ira ikithanirwa ara, nontu gwitikia ngavana no cinda, na ira kienine kia Ntherone wengwa, akinyithia maru yawe nthi atwakikicira ndaraca ikithanirwa yakwa, na thaa ii twina miaka 3 ndaraca ira itakwa, antu ibakwiritwe zaidi ya antu mwanja thaa ii. Kabo ni twari nwa twata mwanka ndaraca iu, na twira barabara ikirwa lami, barabara lami ikauma Ntherone, itie mwanka iturire antu ba Ngai, ikenda ndaraca iu yakwa, na ute kinya mbura imwe antu batita rui ukurukira ndaraca ira. Into ibiaturi kuo itara kiro itu, lakini rira munene akulukire, into biria biayukirue bieta, kwa hivyo ndaraca ira nikwithira igitwa affect mantune ya ita ria mbura, nukwithira antu bagita na rui, antu bakwithira bakigwatwa i murimo wa mpio, lakini thina iu nukwamilwa. Kuumania na mathina ja akari baba bakulukirite, barua biria bakwiririria ni utongeria bwa munini wa ngavana Mutuma Ntwethingia kutharimirwa iti kia ngavana nikenda barita minyamarone iria bari. Twalilieni Mutuma Ntwethingia, tumurombere Murungu muno, ayukie kanya kwithira etwalilicia na ari obisine, tukayukia kanya ga utethuka. Ati ni mama witakiwa na uraira Mutuma socks, akauga namuguraira sati, akauga namwoya kuria na kunywa ndene mucii jwawe, itu no itukauga atiri, mami wetu, Kawira Mwangaza itukwendete. Reka gwita, ukiura Mutuma groundine, Riria bwakarite nthi bu bathatu kobicine, uwe na Muria na Mutuma buranyua chai, buraria biria bwaririe, buria groundine baturomba kura twaburingira. Thaa ii tiri thaa ria utura groundine wita kwandika Mutuma na bwaria biria bwetire atia? Kuu ikumaanisha mama uwe ti ngutu uti siasa wi nae. Nkiripotera Weru Weekend kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.